działa, bo ja mam teraz inny telefon i tak nie widzę, czy to działa, czy to nie działa. Bo jeszcze taką jedną ważną rzecz powiem w ostatnim dzisiejszym vlogu, że tu są takie, a tam są zabudowania, nieważne, ale tutaj są takie ładne górki. Tak, o, i później jeszcze tam. I co w związku z tym? W związku z tym te górki przywodzą mi na myśl takie kobiece kształty takie. No i generalnie chodzi o to, że Rafik już by się bardzo chciał marcować, nie? Także jak ktoś, któraś w ten sposób ma ochotę, to zapraszam na priv. Żartuję. Cześć.